za ojczyznę moją pomodliła. Jak nauczona, i za ojca, i za mamę. Zmówmy jeszcze i za nich, pacierze też same. To są dziadki jednej ojczyzny, naszej Polski, jednej matki. Zły car kazał ich wszystkich do ciemnicy wsadzić, jak Herod chce całe pokolenie zgładzić. Mama nam przeposłała i obchód żałobny, bo wielu z nich umarło. Ja, pacierz osobny, zmówię. Deszcz taki świeży, miły, cichy jak rosa. I skąd ten deszczyk? Tak czysta niebiosa. Jasne niebiosa. Krople zielone, kraśne, trawki rumianki, róże, lilie, fianki obwijają mnie koło. Ach, jaki sen wolny, sen lekki, słodki. On był doskonały. Równo błyszcząca, słoneczna, lilia, przeczysta, mleczna. Ty nie z ziemi, tam rosłaś nad białym obłokiem. Narcyzie, jakim śnieżnym patrzysz na mnie okiem? A te błękitne kwiaty pamięty, jak źrenice wywinięte. Poznałam kwiaty moje, sama polewałam. W ogrodzie moim wczoraj nazbierałam i uwieńczyłam Matki Boskiej w schronie. Tam nad łóżkiem, na obrazku. Widzę, to Matka Boska w cudownym blasku. Pogląda na mnie, bierze wianek w dłonie. Podaje Jezusowi, a Jezus dziecię z uśmiechem rzuca na mnie kwiecie. Jak pięknie mam kwiatki, jak ich dużo. Szepcesz do mnie? Zbyt cicho, smutno. Czy to głos żalu? Skarżysz się, żeś wyjęta z rodzinnej trawki? Nie wzięłam cię dla mojej zabawki? Ja tobą w skronie Matki Najświętszej wieńczyła. Ja po spowiedzi wczoraj łzami cię poiła. A z twoich ust koralu wylatują promienie, iskierka po iskierce. Czy taka światłość jest twoim pieniem? Czego chcesz, róża miła? Weź mnie na serce.